Shalom, jumpa musehita di latihan pesalmen hatopan lao edehonota di hari Minggu Advent napaduahon 6 Desember 2020. Hari Minggu Advent napaduahon pesalmen 25 referen sian buku ede 815 tahun B, D sama dengan A. Mi fa sol si do mi do si sol mi do mi fa sol mi. Patari dahon Tuhami Tuhan, holongmu nama noktongi. Saitangi honok kudo manangahani dok ni Tuhan debata. Aidi parbaga doha sonanga tu bangsona. Doho tua kanania sianna asa unang mulak nasida tuhaoton tongodo jonok hatua odiakana makabiari ibana asamian museha mulia oditano namion. Patari dahon Tuhami Tuhan, holongmu nama noktongi. Asa pajupang sogot asini roha dohot hasitongan. Jala masiuman hati gorad dohot hadameon. Asa martubur siatano hasitongan. Jala hati goran manatap sian banua gijang. Patari dahon Tuhami Tuhan, holongmu nama noktongi. Sai lehonon ni Tuhan dohuhut nadenggan. Jala lehonon ni tano nami maparbuena. Maradalan mahati gorad di jolona. Jala patongonon namalakana sidatu dalan. Patari dahon Tuhami Tuhan, holongmu nama noktongi. Alleluia, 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 alleluia. Pature hamu madalan ni Tuhani, pahornob hamu masih dalanana. Jalai daun ni nasa daging do, haluaon nasi adebata. Alleluia.